Sihova ʻElohi, talu ʻitāniti, hangē ia, ka ko ho leʻo na ko hai ʻe fakalotoa ʻoua ke folofola ke mamana ai. Mau fafatu pē he Tohi Tapu ē, tokoni mai ʻa fetaulaloa ʻa e ʻatamai muloa pea ke folofola ke mamana ai. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi he houa fakakoloa ko eni, mau ʻunuʻunu mai ki he ʻōlita feilaulau ko eni, ʻo hanga hake mo ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu ni, ke ke folofola ʻi hoʻo folofola, fai homau akonekina. Hangē ko e Saame ʻoku mau saame ai, ko ʻemau fāfā pē eni he poʻuli lahi, ʻEiki ē, tokoni mai. Fakamaama siʻomau ngaahi ongoʻanga kotoa pē ʻaki hoʻo folofola, hangē ko e lea pea mo e fanongonongo kuo fai ʻe Selemaia, ke mau fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona pea fai ki ai. Taungatonu e fononga ʻoku mau fai ki ʻitāniti kuo teuteu ʻe he ʻAfiona maʻa kimautolu. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻEmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ai pē ke u hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu, pea mei heʻetau polokalama fakauike, ako Tohi Tapu, huluhulu e ngaahi lēsoni, tokoni ki he kau malanga, tokoni pea fakaʻaonga pē kiate kitautolu kaungā Kalisitiane, kaungā ko e folofola ʻa e ʻOtua ke tau kei fanongo ki ai, kei uhuʻi pea hunuaki hotau ngaahi laumālie ke makalohi, pea tau mālohi feʻunga ke tuʻu maʻu ʻetau tui, ʻi he kuonga ʻoku tau fanongo, tau fononga ai he ngaahi ʻaho ni, ʻa e kuonga, talanoa ko e kuonga fakaʻosi. Pea ʻoku hake ʻuta hono ngaahi faingataʻa, ngaahi peau tā ʻo taimi, ka kuo pau ke tau teuteu hotau ngaahi laumālie ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, fakatonutonua kitautolu. Hangē ko e fanongonongo kuo fai ʻe Selemaia, tau fanongo ki heʻene folofola pea tau fai ki ai, ko e ʻuhinga ka tau hao he fakamaau ʻoku tuʻunuku ki he māmani ko eni. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, mou kau mai, ko ē ke meʻa mai, ke fanongo mai, ʻa ha kiʻi faingamālie, kiʻi meʻa hifo, fanongo mai ki he folofola ʻa e ʻAfiona, folofola ʻa e ʻOtua he ʻaho ni, tau ʻilo fakapapau ʻe ala atu ʻa e folofola ki hotau ngaahi laumālie kotoa pē, fakalotolahi ia kiate kitautolu. Kae kehe ko e lēsoni kuo ʻomai ke fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo pē ia mei he Fuakava Foʻou, taha eni e ngaahi ʻipiseli fakafoʻituitui naʻe fai ʻe Paula lolotonga ʻene nofo ʻi pilīsone, fai ki heʻene foha he lotu ko Tīmote. Pea ko hono teuteuʻi eni ʻo Tīmote ke ne hoko atu ʻa e ngāue, pea mo hono talaki ʻa e ongoongolelei, pea ko e kosipeli ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he ngaahi fonua takatakai Palesitaine, pea mo e kuonga ko eni hili ʻa e hāʻele hake ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuluaki tohi eni ʻa Paula kia Tīmote, vahe 6, pea ko e veesi 6 ki he veesi 19. ʻUluaki Tīmote vahe 6, veesi 6 ki he veesi 19. Kapau ʻoku ke meʻa hena pea mo ho Tohi Tapu, pea mo e folofola, tau hanga fakataha ki he potu folofola ko eni, tau fononga pē he ngaahi veesi kotoa pē, fai ʻetau ngaahi fakaʻuhinga, fakalotolahi, fakalaumālie kiate kitautolu, moutolu ʻoku mou fakaʻamu ke mou malanga, mai e ngaahi tefitoʻi veesi malanga, tefitoʻi fakakaukau ke fai ai hono hunuaki hotau ngaahi laumālie ke talaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Pea tau fokotuʻu pē ʻa e kiʻi kaveinga, ke talanoa e ʻUluaki Tīmote vahe 6, pea ko e veesi 6 ki he 15, pehē, 19 ʻoku pehē, ko e lotu moʻoni ke ō mo e loto topono. Ko e tokotaha, pe ko e tangata, pe ko e fefine, pe ko e Kalisitiane ʻoku lotu moʻoni, ke ō fakataha ʻene moʻui pea mo e loto ʻoku topono. ʻE tau ʻilo kotoa pē ko e loto topono, ko e faʻahinga loto, mo e faʻahinga laumālie, ʻoku ou fiemālie pē ʻi he kiʻi meʻa ʻoku ou maʻu. He ʻoku ou ʻilo fakapapau ʻi he tui fakalotu, tui fakakalisitiane, ko e meʻaʻofa pē ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, mai feʻunga pē, ko e ʻuhinga ke fakatonu pē ke feʻunga mo e meʻa ʻoku ou fiemaʻu mo hoku mafai. Ko e ʻuhinga pē ke hilio, pea langilangiʻia pē ko Sīsū Kalaisi ʻeku moʻui. Ko e topono ia. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e lea ko e topono, ki he nāunau pea mo e tui ʻa e Kalisitiane. Fakatokangaʻi ange ko e opposite, pe ko e fehangahangai ʻo e topono ko e havala. ʻOfa ange fakatapu. Ko e lea, ʻoku ʻikai ke te manonga he kiʻi meʻa ʻoku te maʻu, te fakaʻamu kita ke te toe maʻu mai ē, toe maʻu mai ē, te sio atu ki he kaungā fononga, te fakatatau atu kiate kinautolu, te sio atu ki he kaungāʻapi, te feinga havala hoto loto. Ko e havala ko e ne fanauʻi e loto hohaʻa, loto puputuʻu, ʻikai ke ʻi ai ha fiemālie, ʻikai ke ʻi ai ha manonga, ʻikai ke lava mamohe. ʻIkai ke, ko e kaveinga ia, ʻoku ou fakaʻamu ko e kiʻi talateu nounou pē ke talanoa mo e folofola tefito ko ē. Fakatokangaʻi ange ko e tohi ʻa Paula kia Tīmote, ʻuluaki tohi, ʻuluaki Tīmote, ua Tīmote, ko e ngaahi faleʻi kotoa pē ia ʻoku fai ʻe Paula fakangāue kia Tīmote ki hono tauhi e lotu e siasi, ki hono tauhi e kāingalotu, ki hono teuteuʻi e kau faifekau, ki hono teuteuʻi ʻa kinautolu kaungā Kalisitiane, ki hono talaki e kosipeli. Hangē ko e hanga ia ʻe Tīmote ʻo luva atu ʻene ngaahi founga ngāue mo ʻene ngaahi fakamatuʻotuʻa kuo fai mo ʻene taukei he talaki e folofola, ke ʻoange mai tamaioʻeiki ko eni ko Tīmote, ko e kiʻi talavou siʻi ē. Talanoa he fakalotolahi ʻoku fai ʻe Paula kia Tīmote. Talaange ʻoua te ke lau koe ke kei siʻi mo hoʻo kiʻi tuʻu pē mo e lau. Neongo hoʻo kei talavou, ke tuʻu mo lau ke ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ʻuluaki Tīmote vahe 6, tau kamata mei he veesi 6 ki he veesi 19. Veesi 6 ki he veesi 8, pehē hono fakalea. Ka ʻoku moʻoni, ko e meʻa fakakoloa ʻaupito ʻa e lotu moʻoni, ʻo ka ō mo e loto topono. Veesi 7, he talaʻehai naʻa tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Veesi 8, pea heʻetau maʻu ʻetau meʻakai mo e kofu, te tau feʻunga pē ʻi he meʻa ko ia. Hangē ko e fakakaveinga ko ē, ko e akonaki pea mo e poupou ʻoku fai ʻe Paula kia Tīmote ke akonekina e kaungā ʻa e siasi, ke akonekina e kāingalotu, ke tau topono, ko e lotu tokotaha lotu moʻoni. ʻA ia ko e lotu moʻoni ʻoku mahino, ko e tokotaha tau, taukaveʻi ko e Kalisitiane, Christian, follower of Christ. Ko kitautolu ko e kau muimui ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku tau tui ki heʻene pekia, pea mo ʻene toetuʻu, tau fakaʻamu ʻetau moʻui ke muimui ʻa e hala fononga, ke tau topu vaʻe taha. Ko e fononga, ko e fakakaukau ia ʻo e lotu moʻoni. Pea ko e lotu moʻoni ko ia ʻoku tau focus he moʻui fononga pea mo Sīsū, ʻikai ke ngata ai, ko e ngaahi koloa ʻoku tau maʻu, talanoa ʻa Paula ia kia Tīmote ke fakalotolahi. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau maʻu ʻi māmani ko ē, tau topono pē ai. Tau feʻunga pē ai. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha koloa ia naʻa tau haʻu mo ia, ko e tui ia ʻa e Kalisitiane. Fakatokangaʻi ange ʻe kehe pē ʻa e tui ia ʻe kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tui ʻOtua, ko e atheist. ʻA kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tui, kinautolu he ʻikai, ʻe kehe pē ʻenau tui ʻanautolu. Pehē ko ʻenau koloa, ko e meʻa pē ʻanautolu, ko e meʻa naʻa nau ngāueʻi, pea ko e meʻa, ko e tui ko ē ʻa kitautolu kaungā Kalisitiane, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau koloa, ko e meʻa kotoa pē ia ko e foaki mai. Ko e ngaahi huelo, aʻu ki he poto, aʻu ki he mafai, aʻu ki he koloa, aʻu ki heʻetau fānau, pea naʻa mo ʻetau moʻui. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau meʻa kitautolu ai. Naʻe ngaohi pē kitautolu ia ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, imago Dei, lea fakalati, ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua, tā ʻoku ʻikai haʻatau meʻa kitautolu. Tā ni ke lea Paula pea talanoa ki he punake, tā ko au ia ko hoʻo maʻu au ʻi hoʻo fakatau mai ki ho taʻataʻa. Tā ko hoʻo hopoate au, ko hoʻo pōpula au, hala tā ke ha meʻa. Meʻa ke u haʻu mo ia, mo ha meʻa ke u pekia pea te u ʻalu atu mo ia, ʻikai, hala ʻatā. Meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua. Pea fakaʻosi ko e veesi 8, pehē ko ē ʻe Paula, fakalotolahiʻi e kakai ki he meʻa ke mou meʻakai mo e kofu, koloa ʻoku mou maʻu. Feʻunga pē ai. Topono pē ai. Topono pē ʻi he kiʻi meʻa ʻoku te maʻu. Ko e mahuʻinga taha e moʻui. Ko e moʻui ia ko ē ko e hikihiki tēniti pē ia. Ko e moʻui ia ʻoku tau maʻu ʻi māmani ko eni ko e kiʻi hangē haʻatau afe mai pē ki māmani, māmani teuteu pē eni ke moʻui taʻengata. Ko e māmani ko eni ko ʻetau nofo tautolu ngāue pōpula ki he angahala, ko e ʻuhinga ko e kamata mei he kovi ʻetau ngaahi ongo mātuʻa aʻu mai ki he māmani anga, tā ko e māmani teuteu pē eni ia ki he moʻui taʻengata. Tau ʻikai haʻatau meʻa tautolu. We don't own or possess anything in this world. Ko e meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua. Kae kehe, veesi mahino ngofua ʻaupito veesi 6 ki he veesi 8, veesi 9 ki he veesi 10. Talanoa leva ʻa Paula kia Tīmote. Ka ko kinautolu kuo pau honau loto ke koloaʻia, ʻoku nau tō ki he ʻahiʻahi, mo e tauhele, mo e ngaahi holi kehekehe, ʻa ia ʻoku fakasesele, pea ko e meʻa ʻoku te lavea ai, ko e faʻahinga meʻa ʻoku nau lōmekina e kakai ki he ʻauha pea mo e malaʻia. Veesi 10. He ko e ʻofa ki he paʻanga ko e aka ʻoku tupu mei ai ʻa e ngaahi kovi kotoa pē. Pea ko e niʻihi ʻi heʻenau ala ki he meʻa ko ia, kuo nau hē mei he lotu. Pea kuo nau hokohokaʻi ʻaki kinautolu ʻa e ngaahi mamahi lahi. Okay? Fakatokangaʻi. Veesi 9, talanoa leva ka ko kinautolu kuo hē ʻenau moʻui. Maʻu ʻenau koloa pea kuo hē ai ʻenau moʻui ʻenau tolu ia. Ko e hā e ʻuhinga hē ʻi he māmani ʻo kitautolu kaungā Kalisitiane, ko e taimi ko ē ʻoku te maʻu ai ha koloa pea puli ia kita ia kita. Puli ʻa e ʻOtua, puli e tokotaha hoʻona e koloa. Aʻu ai pē ki siʻoto ʻofaʻanga mo ʻete fānau mo hoto puli hoto kaungāʻapi, kuo muʻomuʻa ʻete koloa mo ʻete paʻanga. Talamai ʻe Paula ia, te te tō kita ai he ʻahiʻahi. Ko e tauhele ia. Ē? Fakatokangaʻi ange ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu ki muʻa, naʻa tau talaange ko ʻetau tuku ako Tohi Tapu he Luke vahe 16, talanoa e tauhi koloa ka, tā ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau koloa ia kitautolu. Tā ko ʻetau meʻa kotoa pē ʻatautolu ʻoku maʻu, tā ʻe maʻu fakatau naʻe ʻomai kotoa pē ia he ʻOtua. Ē? Tā ko e koloaʻia ē ko ʻetau maʻu e koloa, ko e meʻa lelei pē maʻu koloa, meʻa fakamahino kia kitautolu kaungā Kalisitiane. Meʻa lelei pē fakatupu koloa ia. Meʻa lelei ke ʻi ai ʻete kiʻi pisinisi, moʻui ai hoto fāmili. Meʻa lelei ke te ngāue tōtōivi he ʻoku lea pē folofola, te tau kai pē mā he kakava hotau ngaahi fofonga, hotau ngaahi fakatapu. Pau ke tau ngāue tangata, ngāue he ʻoku haʻu ʻa e pō, te te toli hono fua, te te ʻalu hengihengi faluku e falukunga pulopula, pau ke te foki ki ʻapi mo e ʻū fua pea mo e hiva fiefia. Ko e folofola ia. Pea kuo pau pē ko e meʻa lelei pē ia. Ē? Ka ko e meʻa ke mahino kia kitautolu, ʻe hoko pē ʻa e koloa ia, ko e tauhele ia ke tau tō ai. Anga fēfē tau tō ai? Te tau tō kitautolu ʻaki he ʻikai ke tau toe ʻilo ʻe tautolu, toe manatuʻi ʻe tautolu ʻa Sīsū, tau toe manatuʻi ʻe tautolu e ʻOtua, aʻu ʻikai ke tau toe ʻofa ki hotau kaungāʻapi, toe aʻu atu ʻetau ʻofa ki hotau kaungā, he kuo kūmoa kita ia, he ngāueʻaki he fili mo e tēvolo ʻa e koloa pea mo e paʻanga, ke ne hanga ʻo feʻi kitautolu ʻaki ʻetau fika ʻuluaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Fakatokangaʻi ange ʻoku ʻi ai pē kau koloaʻia ia mo e kau tuʻumālie ʻi māmani ʻoku nau tali pē nautolu ʻa Sīsū, ʻoku nau nofo ki he ʻEiki. ʻOku nau vahevahe ʻenau koloa. Pea ʻoku hanga he ʻEiki ʻo fakafonu ʻenau ngaahi feleoko, ko e ʻuhinga he naʻa nau ʻosi mahino pē te nau vahevahe. ʻOku ʻi ai fika ʻuluaki pē meʻa lelei pē ia. Ka tau tokanga ʻaupito pē. Ko e fakatokanga pē ʻa Paula he ʻaho ni ia, ke akonekina e kaungā lotu, fakatokangaʻi ʻetau fakatupu koloa telia naʻa tau hē ai ʻo tau liʻaki ʻa Sihova. Fakatokangaʻi he talanoa ia ʻa e palōfita Selemaia, ʻa e palōfita ʻAisea, ʻa e ui naʻa nau fai, naʻa nau ō ʻo tala e fanongonongo ko ē ki Siuta pea mo ʻIsileli. He ko e meʻa naʻe hē ai ʻa Siuta, ko ʻenau ʻalu ki he koloaʻia ʻo Pāpilone mo ʻAsilia mo e ngaahi fonua takai, ka nau liʻaki ʻa Sihova. Pea naʻe houhau ai ʻa Sihova. Pea fokotuʻu ai e fekau ʻa Selemaia, ʻalu ʻo tuʻu he ngaahi matapā hūʻanga e kakai, tala ke mou fanongo, mou tafoki ki homou ngaahi kovi, liʻaki e ngaahi koloa ko ena. He hoko e ngaahi koloa ko ena ʻa Pāpilone mo ʻAsilia, ko e tauhele pē ia ke mou tō ai. Ko e mata pē ia ʻo e heletā ke mou lavea pea mou kafo ai ʻa kimoutolu mo hoʻomou fānau. Fakatokangaʻi ia, ko e palopalema ia ʻo e koloa, meʻa lelei, fakatokangaʻi, meʻa lelei e koloaʻia, ka tau tokanga he ko e tauhele ia ʻa e tēvolo ke tau tō ai. Ē? Kae kehe veesi 10 hangē ko e lea fakapilitānia, money is the root of all evil. ʻA eni ʻoku talanoa ʻe Paula. He ko e ʻofa ki he paʻanga ko e aka ʻoku tupu mei ai e ngaahi kovi kotoa. ʻOfa ki he paʻanga. Ē? Fakatokangaʻi ange, te liʻaki ʻe kita e ʻofa, he ko e fekau ia ke tau ʻofa ki hotau ʻOtua. ʻOfa ki hotau kaungāʻapi. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻofa ai tautolu he paʻanga, ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo maumauʻi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Ē? Fiemaʻu ke tau ʻofa ki he ʻOtua. Toki paʻanga mo e koloa, mo e meʻa, toki meʻa kotoa ki mui kotoa pē. Kae fika ʻuluaki ʻOtua. Ka ko e taimi ʻoku ke ʻofa ai ki he paʻanga, ʻoku ke hanga ia ʻo taki ʻe kita hoʻo moʻui ki he aka loloto e kovi kotoa pē. Mo e ngaahi meʻa kotoa pē ke hē ai mei he lotu. ʻA ia ʻoku ʻasi he veesi 10. Kuo nau hē mei he lotu. Pea nau hoko ia ko e ngaahi matakafo ia ki heʻenau ngaahi moʻui, ko e ngaahi ʻoku nau liʻaki ʻa Sihova, ka nau ʻofa heʻenau paʻanga mo ʻenau koloa. Ē? ʻA ia ko e veesi 9 ia, pea ki he veesi 10, ʻoku ou tui mahino lelei ʻaupito pē kia kitautolu. Hoko atu veesi 11. Ka ko koe, ko e akonaki leva eni. Akonaki leva eni ia, talaange kia Tīmote ke tala ki he kaungā Kalisitiane. Ka ko koe tangata ʻa e ʻOtua, hola mei he ngaahi meʻa pehē, ka ke tuli ki he faitotonu, ki he lotu moʻoni, ua ia, ki he tui, ki he ʻofa, ki he kātaki, ki he angavaivai. Sio, ko e nāunau ia ʻo e tangata lotu moʻoni. Ko e nāunau ia ʻo e tangata pea mo e fefine ʻa e ʻOtua. ʻOku pau ke hola ia mei he ʻofa ki he koloa. Manatuʻi, ʻi ai pē meʻa lelei pē koloa, fakatupu pē ho koloa, fai ho pisinisi, ka ke hola mei he ʻofa pē ai. Tuku pē ai. Fai lelei pē, fai pē finangalo ʻOtua. Ka ke hola mei ai, telia naʻa ke maʻu koe he tauhele ko ia. Ka ke hā, tulituli ke ke faitotonu, righteous. Ko e nāunau ia e lotu moʻoni, ko e nāunau ia e tangata pea mo e fefine, ko e pau tonu ke fanongo mai. ʻOku ou fokotuʻu atu ke tau fanongo ki he folofola. ʻOku fēfē nai ʻetau apply ʻetau moʻui ki he ngaahi nāunau ko eni? ʻOku tau faitotonu, ʻoku tau lotu moʻoni, ʻoku tau tui, ʻoku tau ʻofa, langa hotau fatu he ʻofa ki siʻi kau uitou, kau tamai mate, falemahaki, prison, ʻoku ke faʻa kātaki, ʻoku ke angavaivai. Ē, ʻikai ke ko e ngaahi nāunau kotoa eni ke tau tulituli fua ki ai. Ka ʻoku ʻikai ko ʻetau tulituli fua ki he koloaʻia pea mo e paʻanga mole māmani nunu mo veteni. Ē, ʻikai ke u fokotuʻu kotoa atu e ngaahi criteria, foʻi meʻa lalahi ko eni, ʻe ono ko eni, ko e nāunau ia e lotu moʻoni, ko e nāunau ia e Kalisitiane. Pea ʻoku ou tui te ke apply pē ki hoʻo moʻui, apply ki heʻeku moʻui. Kapau ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau misi ha ngaahi meʻa ni, tau fakaʻamu ke tau fakatonutonu tautolu ki ai. Ke tau faitotonu ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau fakafeangai mo hotau kaungā fononga, anga ʻetau feohi mo hotau kaungā Kalisitiane, faitotonu ʻi hoʻo lea. Ē, tatau hoʻo lea ki hē, tatau hoʻo lea ki hē, tatau hoʻo lea ki hē, ʻikai ke kehe hoʻo lea ki hē, kehe, kehe, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻEtau ngaahi feohi faitotonu, righteous. He ʻoku tala mai heʻikai ke hū ha taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke faitotonu ʻene moʻui. ʻIkai ke ngata ai, lotu moʻoni. Lotu moʻoni ʻoku fakapapau ko e moʻoni, truth. ʻOku hā e lotu moʻoni, ʻoku te tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko Puta, ʻoku ʻikai ko Siosefa Sāmita, ʻoku ʻikai ko e ngaahi ʻotua ko Peali. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne hifo pekia he funga ʻo e kolosi. Tau tui ki ai, Sione vahe 3 veesi 1, ʻikai te tau ʻauha kae maʻu e moʻui taʻengata. Lotu moʻoni ia, tui, fakamatala lau ʻa Hepelū vahe 11 veesi 2, ko e tui ia, fakahā mai, fakasino mai, neongo ʻoku teʻeki ke tau aʻu ki he talaʻofa mo e moʻui taʻengata, ka ʻoku tau ʻilo heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku moʻui ʻa hoku ʻEiki, tui ia. ʻOku ke maʻu nai ia, ʻoku ou maʻu nai ia, ē, ʻikai ke ko e ngaahi fehuʻi ʻikai ke ngata ai ʻofa. Tala mai ko e ʻOtua ko e ʻofa ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. Kapau leva ko e ʻofa, pea ko e ʻofa ngaʻunu ia pea moʻui pea tupu ʻi hotau laumālie. Te tau mamata ki he kaungā fononga, kaungā pili, tau mamata ki he ʻofa. Tau lea ʻaki e ʻofa. Tau malanga ʻaki kau malanga e ʻofa. Ē? Taha ʻetau meʻa ʻoku tau fai ʻaki pē ʻa e ʻofa. Tuʻunga ko Sīsū ko e ʻofa ia, talu mei muʻa. ʻIkai ke ngata ai kātaki. ʻI ai e ngaahi meʻa te tau fepālekina, ngaahi lea ʻoku tō mai, ngaahi meʻa ʻoku tau kai, tau kātaki, lea kia Paula. He ko e kātaki ʻoku ne ʻave kitautolu ki he kītaki, ko e kītaki ʻoku ʻi ai e ʻamanaki, pea mo e fakatuʻamelie, maʻu e moʻui taʻengata ʻi he kātaki. ʻIkai ke ngata ai pea tau angavaivai. Angavaivai ko hono tatau e fakavaivai. ʻE folofola ki ai ʻa Sīsū, ko ia ʻoku ne fakavaivaiʻi ia ʻe hākeakiʻi. Pea ko ia ʻoku ne hākeakiʻi ʻe fakavaivai, angavaivai, fakaʻakiʻaki mui ʻetau meʻa kotoa pē. ʻIkai ke, ko e ngaahi nāunau veesi 11 ʻoku ou fokotuʻu atu, ko e ngaahi criteria, pe ko e ngaahi nāunau ia ʻo e tangata pea mo e fefine muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē, ʻikai ke hoko atu ki he veesi 12. Talaange ʻe Paula kia Tīmote, tau ʻa e tau lelei ʻo e tui, puke ki he moʻui taʻengata, ʻa ia ne ui koe ki ai. Pea naʻa ke fai ʻa e tukupā lelei ʻi he ʻao ʻo ha kau fakamoʻoni tokolahi. Tau ʻa e tau lelei. Tala mai ko e pilikimi pea mo e fononga ʻoku tau fai he māmani, ko e pilikimi eni ʻoku tau fai he māmani ko eni. He ko e māmani ko eni hangē ʻoku tau fononga ʻoku tau nofo pōpula. Ē? Hangē ʻoku tau fononga, we are on exile, ko e ngāue ʻa e angahala. Pea ko ʻetau pilikimi he māmani ko eni ko hono ngaahi nāunau ē. Pau ke tau kītaki pē Kalisitiane. He kuo toe siʻi pē taimi e māmani ko eni, pea fakamaau hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ke tau tau e tau lelei ko ia. Puke ke maʻu ki heʻetau tui, puke ke maʻu ki he moʻui taʻengata, nofo ai moʻui taʻengata ʻi muʻa ka tau fononga ki ai. Taki ki ai ʻetau fononga. Fakanaʻunaʻu ki ai. Fakamahino ke tau ʻoua te tau nofo lata he māmani. ʻIkai ko hotau māmani ʻuhinga, fakafoki kotoa pē eni ki he koloa. Hangē ko e talanoa ia Luke 10. Kuo pau pē ka e ʻaho ia talanoa ia Taivasi pea mo Lāsalosi. Ko e koloa ia ʻe ʻikai ke ne toe ʻilo ia ha taha ʻi māmani. Hā e meʻa naʻe iku ki ai hili ʻa e mate. ʻAlu ki Hētesi. Pe ko heli. Ko siʻi Lāsalosi ē naʻe papala fuʻu, hūfanga he fakatapu ka naʻe ʻapasia ʻa e ʻOtua. Masiva he māmani ko eni, hili ʻene pekia, tuʻumālie ʻi langi. Talamai naʻe fata he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Pea ko e talanoa ia, ko e tau ia ta, puke ke moʻui taʻengata, taumuʻa ia ʻetau fononga. ʻOua te tau hohaʻa tautolu ke tulitulifua ki he fiemaʻu ʻa e tangata, ke ongo lelei ki he tangata, ke fakaʻalinga lelei, ke hōifua mai e sio ʻa e tangata, tonu ʻetau meʻa, ʻikai. Tau meʻa tautolu ʻoku fai ia, ke fakatonutonu kitautolu ki he moʻoni e folofola. Fakatonutonu tautolu ke fai e finangalo. Ko e puke maʻu ia ki he moʻui taʻengata. Pea tau tukupā ʻi he lelei mo e fononga ʻoku tau fai, he ʻoku ʻi ai e kau fakamoʻoni tokolahi. Ko e fakamoʻoni ko ē ko e hā? Ko e kau Kalisitiane, nautolu kuo nau muʻomuʻa talamai, naʻa mou ikuna ē, fehuʻi naʻa mou ikuna ē, talamai ko e taʻataʻa ʻo e Lami. Kau maʻata, kau palōfita. Ka hili ʻo ai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne hoko mai ʻo pekia, pea ne toe tuʻu, pea ne toe foki ki he langi. Ko e fakamoʻoni ia kitautolu. ʻOku ʻi ai e moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ko e koloa, mo e paʻanga, mo e tuʻumālie, mo e mafai, mo e meʻa ʻoku tau maʻu ʻi māmani, te tau haʻaki puke ki ai. Ko e meʻa fakataimi pē ia. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko ia ʻoku tuʻu maʻu ia ʻetau tui, pea tau tau ʻetau lelei. ʻI ai e ʻaho, ʻoku tau fou he matapā ʻo e mate, ʻikai ke ngata ai, ʻi ai e ʻaho ʻoku tau moʻui ʻo aʻu ke hoko mai e ʻEiki, tau tuʻu, maʻu hotau kalauni ko e pale ʻamalani, ko e feohi taʻengata pea mo e ʻOtua ʻi he hēvani. ʻIkai ke, ko e veesi mālie ʻaupito, veesi 12, veesi 13 ki he veesi 16, kau lau atu e ngaahi veesi ko eni. Ko e ʻOtua ē, ʻa ia ʻoku ne tauhi ʻa e moʻui ʻa e meʻa kotoa pē, mo Kalaisi Sīsū, ʻa ia naʻa ne fakamoʻoni ki he tukupā lelei ʻi he pule ʻa Ponitō Pailato. Veesi 14, ʻoku ou naʻinaʻi atu pē ke tauhi ʻa e fekau ke taʻemele, mo taʻefaʻalauʻi, ʻo aʻu ki he fakahā mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 15, ʻa ia te ne fai ʻi hono ngaahi taimi totonu, ʻe heʻene ʻAfio ʻa e pule mohu monūʻia mo e tāfataha, ko e Tuʻi ʻo kinautolu ʻoku tuʻi, mo e ʻEiki ʻo kinautolu ʻoku ʻeiki. Veesi 16, ʻa ia ʻoku ʻaʻana tokotaha pē ʻa e taʻefaʻamate, ʻene ʻAfio ʻi he maama taʻefaʻafotuaki, ʻa ia kuo teʻeki ke mātā ʻe ha tangata, pea te ne lava ke sio ki ai, ke ʻo ʻene ʻAfio ʻa e fakaʻapaʻapa pea mo e pule taʻengata. ʻĒmeni. Fakatokangaʻi veesi 13 ki he 16, talanoa ia, ko e naʻinaʻi ia ʻe fai ʻe Paula kia Tīmote, tala ki he kāinga, akonekina e kāingalotu, ke ʻoua taʻemele. Tau fai ʻa e lotu pea ʻoua, lea ki ai ʻa e ʻipiseli ʻa Sēmisi, ke ʻoua ʻe lau, talanoa kia Paula, fakamāʻoniʻoni pea fakahaohaoa ʻetau fai ʻa e, ko e lotu moʻoni ia. ʻOku tau fai ke kolōlia pea mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua ʻi he ngāue ʻoku tau fai. ʻA ke tau haʻaki puke pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau haʻaki puke kotoa pē ki he meʻa mahuʻinga taha, ko e maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ko e fakatomala, tau afe mei heʻetau ngaahi kovi kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, fakamahuʻinga, ko e koloa mo e paʻanga mo e siʻi ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu. Folofola ki ai ʻa Sīsū. Aʻu ko koe ʻoku ʻikai ke hanga ʻo liʻaki, pe ko e siʻaki ki mui, aʻu ē ki heʻete moʻui, aʻu ki siʻotau ngaahi ʻofaʻanga, aʻu ki siʻetau fānau, ko ʻetau tamai mo e ngaahi, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻa Sīsū ke liʻaki kinautolu pea siʻa, ʻikai. ʻUhinga ʻa Sīsū ia ke hiliō maʻu pē ʻa Sīsū. He ko ʻetau ngaahi ʻulungaanga fakatangata, ko ʻetau ʻofa pē ki ha meʻa, tau haʻaki puke ki ai, tau nofo ki ai, aʻu ki heʻetau koloa, ka ngalo e ʻOtua ia. Ko e fakamanatu kia kitautolu ia, ke hiliō maʻu pē ʻa Sīsū ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Kia kitautolu, tau ʻi he malaʻe ako, tautolu he malaʻe sipoti, tautolu he malaʻe pisinisi, tautolu he ngaahi malaʻe, manatuʻi ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē. Ka ko e fakamanatu e ʻaho ni kia kitautolu, tokangaʻi Naʻa te tō ai he ngaahi tauhele ko ia. Ka te puke maʻu ki he ʻEiki, muʻomuʻa pē ʻa Sīsū. Hangē ko e ngaahi hiva ʻoku tau fanongo, te u ngāue pē maʻau Sīsū. Te u ako pē maʻau Sīsū. Ko e ngaahi lea ia. Te u pisinisi pē maʻau Sīsū. Te u fakatupu koloa pē maʻau Sīsū. He ko e ʻuhinga ko e meʻa ko eni ia, ko e kiʻi ngāue pē ia fakataimi ʻa māmani ko eni ke fakalāngilangi, ke fai ai e finangalo ʻo e ʻEiki. He fatongia, ko e fanga kiʻi, ko e nāunau ia. Pea ʻoua fakapapauʻi ʻetau fai ʻa e lotu moʻui. Lotu moʻoni ʻa e ʻEiki, ke ʻoua ke taʻemele, ʻoku ʻikai ke lauʻi, pea ʻoku ʻikai ke hangē fakaʻaluma. He ko e meʻa māʻoniʻoni ia ʻetau tauhi ki he lotu ʻa e ʻEiki. Veesi 17. Ke ke naʻinaʻi kiate kinautolu ʻoku koloaʻia fakaemaama ko eni. Ko e talanoa naʻinaʻi, talaange leva kia Tīmote, naʻinaʻi kiate kinautolu he siasi, ʻa kinautolu ʻoku mou feohi, ʻa kinautolu ʻoku nau koloaʻia he fakamaama ko eni. Ke ʻoua te nau angahiki, ʻumaʻā ke tuʻu ʻenau falala ki he koto taʻemāuna mo e koloa, ka ki he ʻOtua ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e meʻa kehekehe ʻo fuʻu lahi maʻatau fiemālie. Hangē ko ʻetau talanoa ʻanenai, fakatokanga, pea ʻoku ou tui ko e naʻinaʻi pē eni. Ko e lea pē eni ʻa e ʻaposetolo, ko e lea kitautolu Tonga, lea kia kitautolu kaungā Kalisitiane, kau Uēsiliana, ngaahi siasi fakakalisitiane, ko e lea eni kia kitautolu, naʻinaʻi kitautolu. ʻIkai ke ʻuhinga pē eni ki he kau koloaʻia, kiate koe ʻoku ke meʻa mai pea mo au, ʻoku ʻi ai ʻeta kiʻi koloa. ʻIa siʻeta fānau, ʻa e ako ʻoku ta fai, ngāue, kiʻi meʻa kotoa pē ʻoku maʻu, naʻinaʻi ko e tokangaʻi. Ke ʻoua naʻa tau angahiki ai, ʻumaʻā ke tau falala ki ai. Ē? Ko e falala ki he koto taʻemāuna mo hono fuʻu koloa. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi nāunau mo e ngaahi matelie pē ʻa e māmani ko ē. Tokanga ki ai ʻetau moʻui. Fai pē meʻa lelei ke fai, ka tau tokanga naʻa tau tō he ngaahi tauhele ko ia. Ka hā, ko ʻetau falala mo ʻetau tui ʻe fai kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne hifo ʻo pekia he funga. Ko ia ʻoku tau tui ki ai, he ko ia naʻa ne foaki mai ʻa e moʻui ke tau maʻu ʻo lahi ʻaupito ʻa hono taʻataʻa. Mai ia pea tau fiemālie ai. Ē? Hangē ko e talanoa ko eni ʻoku ou faʻa talanoa maʻu pē, ʻa e himi ko eni ʻa e Siasi Uēsiliana, 565, taha e ngaahi veesi ʻoku pehē, Sīsū ē, ko koe pē siʻeku mataʻikoloa. ʻIkai haku sio kehe ka maʻu koe, kae maʻu kotoa ai. Sīsū ko ʻetau mataʻikoloa pē. Fai pē ngaahi meʻa kātoa ʻoku lelei kotoa pē, ka ke manatuʻi ko Sīsū ʻa e mataʻikoloa. Ko ʻetau maʻu pē ʻa Sīsū, ko ʻene maʻu kotoa ia meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ou tui ko e ke tau lotu pehē maʻu pē, tau talalotu maʻu pehē maʻu pē, ko koe Sīsū, ʻe maʻu kotoa. Neongo ʻetau ako mo e ngāue fai kotoa pē, fai kotoa pē ia kae filio pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, veesi 18, pea mo e veesi 19. Naʻinaʻi ke nau ngāue ʻaonga, ke nau koloaʻia ʻi he ngāue lelei, ke nau nima homo, ʻo anga fietokoni, veesi 19, ʻo nau faʻoaki ai maʻanautolu ha tuʻunga lelei ki he ʻamui koeʻuhi ke nau puke ki he moʻui moʻoni. Ē? Fatongia, naʻinaʻi leva pea mo talaange kinautolu, ke nau koloaʻia he ngāue lelei. ʻIkai ke ngata pē ko ʻetau koloaʻia he paʻanga, mo e meʻa kotoa ʻa māmani ko eni, ka tau koloaʻia he ngāue lelei, ko e koloaʻia he ngāue lelei ke ke ʻofa, tamai nima homo, faʻa vahevahe, ē, lotu mai siʻi kakai ʻoku nau fiemaʻu ʻa e lotu, ke faingamālie ke aʻu ki pilīsone, ke aʻu atu ki falemahaki, ko e pole pē eni kia kitautolu. Ē, neongo ʻetau talanoa, tau ongoʻi, kafo pē hotau laumālie, tautolu kau malanga, tau malanga pē ka ʻoku ʻikai ke tau aʻu atu. Ē, ko e talamai ke tau hoko ʻo koloaʻia he ngāue lelei, mo e ngāue ʻaonga ke fai ai e finangalo ʻo e ʻEiki. Ko ʻetau fai e ngāue ko ia. Hangē ko e folofola pē ʻa Sīsū he ngaahi kosipeli, ko ʻetau faʻoaki koloa ia maʻa kitautolu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e koloa ia ʻoku ʻikai ke mole pe ʻauha, ko e koloa ko ia ʻetau maʻu ai mo e tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Maʻu ʻi he hā? ʻEtau fononga pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fononga pea mo e folofola. Tau ō pē mo Sīsū. Ko e koloa ia ʻoku ʻikai ke ʻosi ia, pea ʻoku ʻikai ke lava he kaihaʻa ia kaihaʻasi. Pea ko e ngaahi nānunga ʻa e māmani ko eni. Ko e koloa ia ʻoku tuʻuloa, ʻa kitautolu tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Nofo ki he moʻoni e folofola. Lotu, aʻu atu ʻetau ʻofa. Pea ko e koloa ia ʻoku fakaʻamu ke fakakoloaʻia ʻaki ʻetau moʻui. Tau koloaʻia he ʻofa. Tau koloaʻia he faʻa lotu maʻa e kakai. Tau koloaʻia he anga fakavaivai. Tau koloaʻia ʻetau moʻui. ʻIkai ke, ʻoku ou tui, ko eni ʻosi ia e kiʻi veesi ʻo e ʻaho ni, veesi fakalotolahi ʻa Paula ko eni, 1 Tīmote vahe 6, pea ko e veesi 6 ki he 19, mālie ʻaupito hono ngaahi talanoa, mahino kia kitautolu, tā ko e lotu moʻoni. Tā ko e tangata, pea mo e fefine, fakamatala ko e fefine Kalisitiane fononga maʻa Sīsū, ʻoku ne ō fakataha ia, pea mo e loto topono. Ē? Fatongia hangē ko ʻetau fakataha, ko e loto topono, ʻoku ne fanauʻi ai e ʻofa, ne fanauʻi ai e vai fakavaivai, ne fanauʻi ai e ʻikai siokita pe tuku sio pē ki he kiʻi meʻa. ʻOku ne fanauʻi ʻe ia e fakatupu koloa ʻiate au, ʻa e aʻu atu, holoki e ngaahi ʻā vaevae, e ngaahi vahaʻa ngatae kae aʻu atu ʻa e ʻofa. Aʻu atu ki he kaungā pilikimi, vahevahe atu ʻete kiʻi konga mā. Vahevahe atu e meʻa ʻoku te maʻu, lotu maʻa siʻa tokotaha, siʻa ngaahi fāmili, naʻa hiki tonu ha mamahi, aʻu ki pilīsone, aʻu ki falemahaki, ko e ʻofa, ko e meʻa ʻoku fakaʻamu he ʻEiki kia kitautolu ke tau koloaʻia ai he māmani ko eni. He ko ʻetau fai e koloaʻia ko ia, ko ʻetau fakatupu koloa ia ʻatautolu, ko ʻetau kau he lau, pea tau lau he kau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae ʻoua fakatokanga pea naʻinaʻi kia kitautolu. ʻOua ʻe hoko ʻetau koloa he māmani, ʻetau paʻanga, naʻa mo hotau mafai, naʻa mo hotau lakanga, naʻa mo hotau ngaahi, ʻoua ʻe hoko ia, ka tau hele ke tau hē ai, ʻo tō ai he ngaahi faingataʻa ʻo liʻaki ʻa Sihova, he ʻoku houhau ʻa Sihova, ʻe tuʻunuku e taha ko ia ia ki he fakamaau. ʻIkai ke fakaʻamu, aʻu lelei atu ʻetau folofola ʻaho ni, mo e fakalotolahi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai, tokoni atu kiate kimoutolu, huluhulu, mo hono kinikini hano malangaʻi e folofola mālie ʻaupito. Ngaahi fakatokanga ko eni kiate kitautolu fekauʻaki pea mo e koloa ʻoku tau maʻu ʻe fakatokanga, kei ofongi pē kitautolu. Manatuʻi, ʻe kei hiliō pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia ʻetau meʻa kotoa. Aʻu hoʻo poto aʻu ki fē. Aʻu hoʻo koloaʻia aʻu ki fē. Aʻu ha meʻa ʻoku ke maʻu aʻu ki fē. ʻE kei hiliō pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e koloaʻia ʻe fakaʻamu ke tau maʻu. Tau koloaʻia ʻi he ʻilo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau maʻu pē ʻa Sīsū. Tau ʻilo leva meʻa ke fai ki hotau kaungā. Tau ʻilo e ʻofa, tau ʻilo e tui, tau ʻilo e kātaki, tau ʻilo e angavaivai. ʻE maʻu kotoa ia, ʻetau first and foremost, ʻetau ʻilo, maʻu ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange kuo aʻu atu e folofola ko eni, fakalotolahi kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai he ope, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, mou meʻa mai mei ʻapi na, mālō e fua, pea fataki e ngaahi fatu, mālō pē, fai e ngaahi fua kavenga e siasi, pea mo e lotu, ngāue tau fai, fai meʻa lelei, fai kotoa pē ke langilangiʻia e ʻEiki. Kae ʻoua naʻa ngalo, ʻoua te hoko ai ke hehema pea ofeʻi ai ʻetau tokanga, kei focus, kei taumuʻa pē ʻetau tokanga, kei hiliō pē ʻa Sīsū ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi, mālō pē he foaki koloa, mo e paʻanga, mo e meʻa ke mau tuʻumālie ai he māmani ko eni, mo e mafai, ka ko e mahuʻinga kiate kimautolu ia ʻEiki hangē ko e fakahinohino, ʻe te ke hiliō pē koe he meʻa kotoa pē. Ngaahi meʻa ia ʻo e māmani ko eni ko e nunu movete pea ʻe ʻosi pē ia. Ko e tanu pē kotoa pē ʻi faʻitoka. Ka ko e mau feohi mai mo koe Sīsū, fakahinohino ʻi hoʻo folofola, ʻe tuʻuloa ia pea aʻu ia ki he moʻui taʻengata. Ko e feohi taʻengata ia. Ke mau fokotuʻu ai homau koloa, ko e koloa ko ia ʻoku koloa ʻitāniti, he ko koe pē Sīsū ʻemau mataʻikoloa. Hinoiʻi ia kiate kimautolu pea fakalotolahi, ofongi ʻa Tonga, ofongi ʻa kimautolu kotoa pē, e ngaahi meʻa ʻoku mau maʻu he māmani ko eni, ko e meʻa foaki kotoa pē maʻa e ʻAfiona. Pea kuo pau ke toe fakafoki kotoa pē ia ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. ʻAtu fakataha mo ʻemau lotu fakamolemole ʻEiki. Naʻa ku hoko ʻemau ngaahi koloa, naʻa ku hoko ʻemau ngaahi meʻa he māmani, ke ne hanga ʻo ofeʻi ai ʻemau ako, ʻemau poto, mo e hā fua e kiʻi meʻa ʻoku mau maʻu, ke ofeʻi ai ʻemau falala mo ʻemau tui kia Sīsū. ʻEiki fakamolemole ʻa kimautolu ʻi hoʻo taʻataʻa, vete ange kimautolu pē ngaahi nāunau ko ia, tuku ke mau hola atu pē kia koe Sīsū, ʻuhinga kiate koe, pea ke muʻomuʻa pē heʻemau meʻa kotoa pē. Tau ō pē mo koe Sīsū, ʻai ke ngalo siʻemau lotu, hūfia kotoa pē, siʻinautolu kotoa pē ʻoku nau fofonga mai he ope, tāpuaki ʻa kimautolu e folofola ko eni, fakamālohi ʻaki homau laumālie, ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi, ke mau aʻusia ʻitāniti kuo ke teuteu maʻa kimautolu. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.